بسم الله الرحمن الرحيم. Альгьамдулиллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден салават салыгъыз. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 310-нчу гьадис. Бу да чакъыра къайтарып хоншулагъа яхшы болмагъа, къыямат гюнге, Аллагьгъа инанагъан адам. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. Аллагьгъа инанагъан адам, къыямат гюнге инанагъан адам, къыямат гюнге болажакъ, шу этген яхшылыгъым магъа къайтажакъ, яманлыгъымдан жазасы белиме тюшежек деп ойлашагъан адам яхшылыкъ этсин. Болгъанчагъа яхшылыкъ этсин хоншусуна. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, къайтарып айта, ким Аллагьу Таалагъа инана буса ва ахыр къыямат гюнге инана буса, فليكرم ضيفه, къонагъын, къонакъ билесиз чи, гости, къонагъын сыйласын. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر, ким Аллагьу Таалагъа инана буса ва къыямат гюнге инана буса, гёремисен, бир-бир де эринмей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бек уллу затны айтагъан заманда айландырып, айландырып айтмагъа. Бир заманда да эринмей, но айландырып айта, шо маъна етишмей къалмасын, шолар юреклерине гирсин деп. فليقل خيرا أو ليسكت. Яхшы затны сёйлесин, яда буса сёйлемей, писип турсун. Писип маънасы недир? Индемей турсун. رواه البخاري. رواه مسلم وروى البخاري. Гьасили بعضه. Сонг Айшат радияллагьу ангьа айта, 311-нчи гьадис. قلت يا رسول الله, мен айтдым дей, гьей Аллагьны элчиси, إن لي جارين, мени эки хоншум бар дей. فإلى أيهما أهدي, къайсына савгъат берейим? Савгъат берме сюе бирине. Эки ёкъ. Къара, къайсына берейим дей. Получается, кёп ёкъ, бир бар. قال إلى أقربهما منك بابا. Эшиги къайсыныки ювукъ буса, шону къоюп, артдагъына бармай, ювукъдагъына бер деп айтгъан. رواه البخاري. Барына да яхшы болуп болмагъан заманда садагъа этемисен, башлап лап ювукъдагъыларына эт. Гьали бола, бир-бирде ашап гелгенсен, буханкаларынг бар, исси буханканг. Дёрт буханканг бар, дёрт чю. Экиси уьйге, экиси къырыйына лап там тийген хоншуларынга берип боласан. О, ону арида да бар. О, ону арыгъа бармай, шо ювукъдагъыларына бер дей. Англашылдымы? Эгер билемисен, гьажатлысы бар буса арыдагъы, о башгъа иш. Айрыча гьажатлысы бар буса. Сонг айта Абдуллагь бин Умар радияллагьу ангьума قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه. Ёлдашланы лап яхшысы деген. Гьали сен де ёлдашсан, о да ёлдаш, бу да ёлдаш. Тюгюлмю, сиз къурдашлар йимик ёлдашларсыз. Къайсыгъыз яхшысыз билемисиз? خيرهم لصاحبه. Уьч де бар буса, лап да арасында яхшысы, ёлдашына яхшысы. То есть, маъна не зат яхшысы? Яхшы иш, чо яхшы. То есть, шо оценкасы Аллагьны алдында деп айта. Аллагьны алдында даражангны билме сюемисен, хоншуланы, къурдашланы арасында яхшысы, шо лап Аллагьны алдында яхшысыдыр деген. وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. Хоншуланы арасында ким яхшы экенин билме сюемисен, Аллагьны янында, къайсы хоншуну аты чыкъгъан яхшылыкъгъа, хоншуларына, шо Аллагьны алдында да яхшыдыр деген. Гёремисиз? Получается, бу ангы динибиз чакъыра, сен болгъанча адамлагъа яхшы болма къара, пайдалы болма къара. Аллагьны янында даража сюемисен, боп-бошуна болмай чы дагъы. Бир зат этме тарыкъ. والحمد لله رب العالمين. Инжитмекден айрокъда сакъ болма тарыкъ. والسلام عليكم ورحمة الله деп даим саламны да юрютюп, татыв тутма тарыкъ. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.